Belai wana michin chaka dumboro nuka accident ka tai borok po kumaka tabu phano o borok khoroksa kumamani maya khu belai kheno wana michin chaka mo hayinka tabuk fire service tui naitugui tongo tuio a borok kumanai tira mangkha ne tuio kulugui thikya thanai bo sorose dumboro taisa room phijakmani takalai bo sorobo tabuk bo mo haikeno room phijagui borok kumakha afurbo borok thikya hingke bosor potopoti boro no dumboro borok kulugui tongo ba room jahaj kulugui borok thimani manpili nukjago faide hingke norok o manpili no kisa nai naijakdi tei norok bahai nangjaka abo kisa comment khlai sadi hambai। এই মুহূর্তে এখন